Ok, ciao a tutti bentornati in questo nuovissimo video Io sono Alessandro È vero E io invece no Oggi faremo Seguite Jumpy Tech, mi raccomando Ok Prova a finire il testo Challenge Barra completa il testo Chi inizia? Io Aspettate che dobbiamo alzare ovviamente il volume Non sono molto abilito tranne che apparecchi E quando non mi Succede tutto in una nuova canzone Eh? Allora canzone magari Eh? Ripeti Succede tutto in una canzone Ma la canzone magari sei tu Succede tutto per una ragione Per una ragione Ma la ragione magari sei tu Non ho niente da nascondere E tu Succede tutto per una ragione Non te la do buono Dai vabbè Che scarso Adesso Succede tutto per una ragione Per colazione Caffè espresso e malboro La sera prego da bravo cristiano Malzoglio Pago carta oro Mangio carte d'oro Dopo cena mi fumo una canna Vaglio Fallo anche tu E come no Si guadagna di più E' comodo Qui nessuno Fallo anche tu E come no Si guadagna di più E' comodo Giusto Giusto Ma io levo veramente E' un canale di J Minos Succede tutto per una ragione Come il contone Che ci leggerà Amami Come la terra La pioggia D'estate Amami Come la pioggia No dai Amami Non la so Non la so Non la so Se fossi Una luce Nel fare del mare Amami Che amami E' un'unica roba Spira che il vento si porti via tutto e che il settembre ci porti una strana felicità Pensando ai cieli infuocati ai brevi amori infiniti Respira questa libertà Oh ah oh ah L'estate Spira questa libertà Oh ah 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 Non ho mai chiesto niente nessuno Cioè vai ma io non ho mai chiesto niente Ma bocca Ma è il tipo un brindante Ma è il basso Appunto Tram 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 Pe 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 Ok Questa notte te Corri forte angelo mio Come fosse l'ultimo motivo Per rimanere indietro Per rimanere vivo E poi non me lo ricordo Per rimanere vivo E ancora un'altra estate arriverà E compreremo un altro esame all'università E poi un tuffo nel mare Nazionale popolare La voglia di cantare Ehi Ehi Sono a tavola quel diavoli Questi miei pronosti calici E a questi ragazzi mancici Questo blocco mi ha fatto vaniglia Non toccare me la mia famiglia Non toccare me la mia famiglia Non toccare me la mia famiglia Non so Non toccare me la mia famiglia WS Preziamo di accendere prossimo Lungo discese Non dicono ma Mi�iggles Lungo discese Sempre Scoscese Poi rotoliamo E ritorniamo giù E' sbagliato o giusto? Allora vai sbagliato Dice che parte per un viaggio mistico poi si fa tutto il villaggio turistico Dico bene ma se mi chiedi come va Fluttuo nell'aria C'è uno sei mister satan Il tuo eturash frate il ramadam Frate il ramadam non mangio mayane perchè haram L'industrium tritta carne io sono halas Dico tutto il fuoco scelgo charliza Ray-Ban Oh dimmi che Un'estate da dire Un'estate di noi Ray-Ban Vosca l'odore del mare Einstein fuori c'è il sole Lo vuoi condividere Ray-Ban Un altro video con la seconda parte più il resto Ok? Cominciamo Tocca a chi? A me Esatto No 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 Non è giusto Il tuo corpo si muove Con mio E quando il sole che Dalla luna Chiedere Dalla luna non andrò Ogunque cantano e troverò E ci stiamo sulla strada Dai E E Non penso sia il cosa Basta E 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 Ho capito che canzone Rapida si chiama Ma non è ancora più Ma E E E E Fede E E Ma E C'è qualcosa che c'ho Ti prego Ma non lo so se Non mi guardo quelle foto E No Non basta Dai questa Oh Questa Questa In mezzo ai cristalli Bevevo acqua con occhi Solo per calmarli In mezzo al fine Morire morire con te Va bene Gli diamo dai